In this episode, en este episodio, look, if you don't wanna spend a lot of money on sanding blocks, you can do this. Just cut a 2x4 and make your own. Mira, si no quieres gastar un montón de dinero en los bloques para lijar, entonces agarra un 2x4 y córtalo y luego pues hazte tu propio bloque. Fast and easy, you can cut it and make your own and you're gonna be sanding in no time. Mira, vas a cortarlo a la medida y le vas a poner unos tornillos ahí para como manija y ya vas a estar lijando fácil y rápido. Bueno, ya me voy porque tengo que trabajar para sacar palas, quesabirrias. Alright, follow me here. Suscríbete aquí. Dale like para que vean mis videos. Para que ya empiece a ganar un billetito. Porque ya no tengo todavía los seguidores. Alright, suscríbete aquí. Adiós. Subscribe here to see more videos. Look at beautiful.